第122並びに第242戦闘攻撃飛行隊 F35。assault by fire. 道中の海兵隊周辺に新たな兵器を統合することでその戦力を埋蔵する優れた作戦調整能力。ダイジェスト2025。次のプログラムは海兵空陸任務部隊MAGTFの訓練提示です。The U.S. Marine Corps, as separate service within the Department of the Navy, is charged with the seizure and defense of advanced bases, along with many other missions. The Marine Corps serves as an all-purpose, fast-reaction task force capable of quick response to areas requiring emergency intervention. Made up of command, air, ground, and logistic elements, it's known as the Marine Air-Ground Task Force, or MAGTF, and it's commonly referred to as America's 911 Force. 海兵隊は海軍から独立した軍を構成しています。前線に拠点を築いてこれを防衛するほか、あらゆる任務に対応し、緊急性の高い地域へ素早く部隊を展開する即応能力を備えています。指揮系統、航空、陸上、兵団といった要素から構成され、即応性と機動性に優れた空陸任務部隊MAGTFを要する海兵隊はアメリカ合衆国の119番対応部隊とも称されます。The components of the Marine Air-Ground Task Force today come from Marine Aircraft Groups 12 and 36, 1st Battalion, 2nd Marine Regiment, and 5th Anglico. When called upon, they directly support operations throughout the Indo-Pacific region. 本日の訓練展示では第12海兵航空団、第36海兵航空団、並びに第1大隊、海兵第2連隊、第5航空艦砲連絡中隊による海兵空陸任務部隊の攻撃デモンストレーションをご覧いただきましょう。海兵空陸任務部隊は常にインド太平洋域における有事に即応できる体制を整えています。
The branch was founded on 10 November 1775 when Congress ordered 2 battalions of Marines to serve as landing forces within the naval fleet. Since then, Marines have served in every major U.S. naval conflict and have executed more than 300 landings on foreign shores. アメリカ合衆国海兵隊は1774年11月10日に結成され、海軍の艦隊に随行する上陸部隊として2つの大隊が組織されました。以来、アメリカ合衆国が行った主な艦隊作戦において300を超える上陸任務を遂行した実績を持っています。You will see multiple types of aircraft in today's MAGTF demonstration, including the KC-130J Super Hercules from Marine Air-Refueler Transport Squadron 152, the CH-53 Echo from Marine Heavy Helicopter Squadron 462, the AH-1 Zulu Viper and UH-1Y Venom from Light Marine Helicopter Squadron 169, and 4 F-35Bs from Marine Fighter Attack Squadrons 121 and 242. Today's demonstration will be enhanced by pyrotechnics provided by the Explosive Ordnance Disposal Team from Marine Corps Air Station Iwakuni with the support of Marine Wing Support Squadron 171, 3rd EOD Company, 3rd Intelligence Battalion, and the 35th Civil Engineer Squadron. Please sit back, relax, and enjoy the ride. 本日は第152海兵空中給油輸送飛行隊から KC-130J スーパーハーキュリス、第462海兵10ヘリコプター飛行隊 CH-53E、 第169海兵軽攻撃ヘリコプター飛行隊 AH-1Z バイパー並びに UH-1Y ベノム、第121並びに第242戦闘攻撃飛行隊 F-35B、 またデモンストレーションでは海兵隊岩国航空基地 EOD 爆発物処理隊が第171海兵航空団支援中隊、第3爆発物処理中隊、第3情報大隊、第35施設中隊の協力を得て火薬類を使用した演出を行います。着席の上リラックスしてお楽しみください。Now off to our left, the KC-130J Super Hercules will begin today's mission. The objective to establish a holding pattern for air-to-air refueling. The KC-130J demonstrating its abilities to conduct operations from short airfields as additional aircraft take off as part of today's MAGTF demonstration. 航空機が離陸し、訓練展示の状況が開始されます。離陸上昇の動き、あらかじめ設定した上昇計を行いTo the left, the F-35B Lightning IIs demonstrating their ability to quickly depart and climb, producing over 42,000 pounds of thrust in helicopters. Once the F-35s have received their required fuel, the formation will split and they'll proceed inbound for their next waypoint for today's current mission. 会場左手より第152海兵空中給油輸送中隊の KC-130J コールサインソノー31が空中給油の体制を整えつつ上空へ接近してきました。翼から2つの給油ドローンが展開されているのがご覧いただけます。 KC-130J は MV22B やヘリコプターへも空中給油を行うことが可能です。 F-35B は給油を完了した後フォーメーションを離脱し次の経由地点へ向けて飛行します。
目標へ到着しました。着陸では後部通りとともにござい、第1大隊第2海兵連隊の隊員が出動へ素早く展開します。Throughout World War II and through the global war on terror, 1st Battalion, 2nd Marines have fought the nation's battles since its inception in 1940. The 1st Battalion of the 2nd Marine Regiment's foundation lies in its ability to locate, close with, and destroy the enemy by fire and maneuver, or repel the enemy's assault by fire in close combat. The officers, Marines, and sailors within America's battalion have, and always will be, prepared to meet all challenges. 第二次大戦の時代から今日のテレフォンの戦いまでアメリカを代表する大隊として第一大隊海兵第二連隊は1940年の部隊創設以来国家の主要な戦闘を戦ってきました。同部隊の基礎は優れた火力機動力近接戦闘能力を用いて発見した敵を駆逐撃破することにあります。アメリカのバタリアンとして部隊に属するした海兵隊水兵はいつどんな時もあらゆる状況に対応できる体制を整えています。The Marines are now setting security in the LZ, allowing the Super Stallion to safely depart. スタリオンとオスプレイが安全に離脱できるよう第一大隊第二海兵連隊海兵隊員が目標地点を確保しました。Marine infantry carry a variety of weapons to locate, close with, and destroy the enemy, including the Carl Gustav 84mm recoilless rifle. 海兵隊の歩兵隊員は敵を発見、接近、そして破壊するために様々な装備を使用します。ご覧いただくのはカール・グスタフ 84mm セカンド砲です。For tanks and heavily armored vehicles, Marines carry the FGM-148 Javelin anti-tank missile system. 戦車や装甲車などの車両に対応するため FGA The Marines have brought in close air support. CAS is the best type of support that any Marine on the ground can receive. 次の目標へ向けて移動中の海兵隊員が周辺に新たな敵目標の出現を確認しました。前進経路を確保するため地上の海兵隊員による近接航空支援が要請されました。近接航空支援は地上部隊が要請できる最も強力な支援科目です。Driver 5-1, here's the greenback. Number 5-1, flight pushing.
precise coordination required for close air support via a Cas-9 line between a joint terminal attack controller on the ground and the pilot. Each line of the brief rapidly communicates large volumes of information while maintaining communications brevity. お聞きいただいたのは近接航空支援の際に CAD 統合末端攻撃統制官が使用するマインラインと呼ばれる方式で上空のパイロットへ短時間で通信を行い搭載兵装を正確に目標へ誘導するため略語により多くの情報が凝縮されています。The combined arms effect of the MAGTF is a force multiplier. By utilizing indirect fire and aviation-delivered ordnance, Marines enhance their combat power, flexibility, and responsiveness. MAGTF は様々な兵器を統合することでその戦力を倍増する優れた作戦調整能力を持っています。間接射撃や航空支援などを効果的に活用し高い多様性と即応性を実現しています。Forces have been suppressed. The Marines move on to their next objective. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause to the Marines of the 1st Battalion, 2nd Marine Regiment, and 5th Anglico.
The Hercules and Lightning IIs will now make their approach over the runway for good pass-in review. ハーキュレス、そしてライトニング2が接近します。You enjoyed this brief look at the incredible air power generated by the aviation and ground combat personnel. 海兵第169軽攻撃ヘリコプター飛行隊、海兵第121、242戦闘攻撃飛行隊、海兵第152空中給油輸送機飛行隊、第171海兵航空団支援中隊、第3爆発処理中隊、第3情報大隊、第35施設中隊、海兵第1大隊、第2海兵連隊、第5航空艦砲連絡中隊、並びに米海Again, please put your hands together for the United States Marine Corps. 海兵空陸任務部隊による統合訓練展示でした。今一度盛大な拍手をお願いします。
F-16s, the F-15E Strike Eagles, A-10s, and the F-35s are also going to be joined today by the HH-16 Pavehawk helicopters, the Jollies from the 88 Test and Evaluation Squadron. All of our aircraft will now make their way to their designated holding points, and our combined arms demonstration. Western Mortgage, Armed Forces Bank, the Boeing Company, and First Command Financial Services. Recovery operations for U.S. Special Operation Command Forces. This can include weapons, communication radios, and other equipment. And once they are firmly on the ground, they are ready to conduct the mission in order to treat the wounded individuals. Chase off or engage and intercept and neutralize the aggressors. As you will witness in this next
Earlier in our battle, the PJs have stabilized the wounded in action, but the casualties need to be evacuated to a higher level of medical care. In this battle, the JTAG requests rescue from the HH-60 helicopters and escorting